Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Langpher constituency ke parlupon Richo Hidi Sar Eterang Arong along APHLC Master Ning Ajaime Kedeng Pon along Puthot BJP Congress I ASCC Asokbui Kang Raidun. La Sonsi non ke Karbi Anglong lapen di Mahasawalong ke Arniwang si APHLC Asong along Ning Kache Thepon Api ong Chepaham Pangdun ong Tanglo. Jangmi po chiklo Nipai Nerkep Ninkan Surhinira Incorruptly Asengkana Parman Langpher constituency ke parlo Richo Hidi Sar Eterang Arong along APHLC Master Ning Ajaime Kedeng Pon along BJP Congress I ASCC Asong Pen Kadukawe Don Pharo Sira Don Thom Adon Ahem Tunatum Puthot APHLC Aparti along Chepa Ogdun Tanglo Ate BJP Asong ke Chak Taplok Pensi Aningkan Kapadamlok Lasi Ilitum Karbi Anglong Dimasaw Arat ke Non Puanta Kiduk Arat Loputa Ning Jepon Labangso Master Ning Ajaime Kedeng Pon along Lok Sabha APHLC MP candidate Akehai Je Aikathar IAS retired Chetong Dun Si Alang Lipensi Deng Ponlo Laso Master Ning Ajaime Galong Kachetong Dun APHLC Central Committee Lamjai Sarpo Angtong Inti Kathar Chetong Dun Si Alang Lipen ke Than Pon ke APHLC Asong Pen Akemang ke Elongri Elongpat ke Jokwanang Chi Aphan Lapen ke CKB Aso Water List Amen Pen Kang Than Lapen Longle Philang Arondre Angtan Pen Kewang Lahai ke Khangdun Chephan Si APHLC Akemang Pusi Pachini Pon Lasi APHLC Asong Pen Kithurdun Sar Je Aikathar IAS retired Aphan Ilitum Ongdung Award Pira Pahaidun Lote Karbi Anglonga Kimangta Pachunang Popusi Lamthe Thanpon Ate BJP Congress Satumke Hemprek Alamke Matha Thelupusi Clardak Alamthe Than Pachini Pon Volong Komaji Pen Ren Singh Killing Report Karbi Anglong News Channel Aniding kum panalang ifan ke langji, aniding kum panalang ifan kacing kiji, alang ifan kacet hanji politum akimang do, lasi pini bangke, haga hak pensi, alang ilitum alang si bang problem, lasi ilitum non bangke, mai ke juda me pasi ilitum ke ji Lasi mana bangke ilitum, mai ke juda me pasi non bangke ilitum aku, lasi non se Wala si non ako pada langli kami itu keteng dan ini santai ini nanti non ini junin rila hala pihaknya Irfan masake hai antong tiga tahun nang Irfan non so cepat ini Irfan turun dulu kalau si aku Masih mana pun lagi, ini tu manusia lah yang hutin sudah mencuri, saya election apa kalau itu orang lesang orang le, ladak lagi orang, tapi aku hem cetak mana lah pukali, orang itu masih dulu ke ladak pen, ke bar tu pen aku orang itu, aku hutin orang sonsi, orang itu nam ke thamba mangji, ke pacini dah mangji, lah bukan kacang hang puang ke orang tu orang itu dola, masih orang itu dah pen dah musik. Aku nem ladak pen dah musik buka jam kau nak kehilangan nang itu cini lo, masih belum sih ni. Lakukan lagi pergi berutang deh, tak kejual lo. Lah hello, lakukan election berutang deh kesemet ke, bang berutang baik. Kumada menurut fancy minister cima, kalau berutang baik ini lo. Nasi kesemet ke itu election ani bang ke, depan tentu ni bang lagi, cinema ke lawasan, kumasi gunda ma, kumasi hero malah lo bang segmen ke. Ilitum along riar lo, nangkacung pui nangkacung baik. Ilitum han ning nangkacung. Ilitum han nang pintu teman ke lagi gunda lo. Joy ke lang lagi. Bangke ilitum. Panina ke lang di. Lapen ilitum han. Kumar mana ngasih honji bed lagi pakarji ku. Asal ke deng ke klaim kita mau tumpang ke lagi lah lo hero lo. Raja Rechua Hidialong APHLC atau meeting dulu ladat BJP pen ake onge BJP pen lo pen Kongres pen ASDC pen dak pini bang Don Pharo Sira Don Thom atum APHLC long nang join dun lo pini
la pen kado vetum ta APHLC pan pe hai hetik ke ilitum elong ri la pen ekhaita chepe jok un elo la pos APHLC pan pe hai lap nang pusika do veta aning isi pet pen si non ka che song la lang perang kalau menang bangkon avut long punya sir la fer ko ano ne ke do nilitum 90% ke long ji tak aron ripen ke do tum di aron ripen ke che tum ke do tum la tu ke ni tum la aron ateng ben siksidul aron ateng ben tharli la pu si ni tum che chak lo la tu ke em omor sing tiso MP ka do veta MLA tum ta alang li phan phere thu rong lo muna chohan phan athema alang li tum aron ben le ke claim ka lidet ke di alang litum aron ben election da ke hai kali la tu la ke dam tang atum an la posi alang litum phere thu rong lo adet ka chirai la ben akhai ka chirai a ka phere atum lo lage la si muna chohan phanta arrest hai hedet lage nitum condemn lo lage nilitum hai lo te nitum arrest lage karbeng long pen lapen west karbeng long dimau so longri ke thom pen APHLC pen MP election ko ana vote pen sahib nitum lak pho bak nitum longji Kanya Bay Arongalong Borjan constituency Aparman Mai Kapido Ponche Phan Niphai Sirkep Jangmi Po Chiklo Ningkan Surihinira Inkoira Plierni APHLC MP candidate Je Aika Tharaphan Kedenga Mai Kapido Ponchi Arnia Phan Kanya Bay Aronga Soratum Thur Pakpen Kikim Kerang Kachisik Pon Lakhain koi resi Borjan constituency ke parlo HDP Kanya Bay Arongalong APHLC Borjan constituency Aparman non ke wangchi MP kilek nangte bokbom si APHLC candidate je Aika Tharaphan kedeng amai kapedo ponchi aphan kachi sigven pen kedo Pherangke kahumrida mahutke hada Kanya Bay Arong aradatum thurpak pen pendel ahem ki kim kerangsi thekdam longlo Lapen Kanya Bay Arong Arat Lapen Tebok Terai APHLC Aphan Kachinghon Aradatum Ke Klem Kedam Lake APHLC Asong Atumle Tangka Ki Pipenle Hajira Kapaklem Kali Bonta Amithang Mithang Achekang Hin Chirungsi Pendel Hem Kikim Lapen Kikim Atumanta Amithang Mithang Ading Kang Sampensi Akejoy Pensi Ke Klem Pusi Pherang Ke Thengno Nang Pachini Dun Bangso Aronga Soratum Kaning Jepon ke Je Aika Tharaphan Chitong Long Lipin lang Sita Ningkang Sampen Khaya Parman Karjababang Mate Inglong Asoaphan Ahok Pet Alam Ke Thanabang La Si Je Aika Tharjong Si Haidet Lo Pulote Alang Like Hemprekta Wanthekji Lapen Karbi Arat Lapen Inglong Aso Akari A Hemprekta Palong Thekjipu Aning Kethe Kedopensi APHLC candidate Je Aika Tharaphan Kape Hai Jiaphan Kachirap Kachetodun Pusi Pherang Kethengno Nang Pachini Dun HDP Pen Protap England Report Karbiang Long Atum ladak Kanya Bay Nongwana Long Bang Nalatum Kewangji Pinap Tarik Sirkep di Tarik Sirkep Bang ke APHLC Borjan Aparman Pinap Bang candidate welcome meeting si pado ikpo pasi Nalatum ladak pini sai ke claim labang so pendel ahem ki kim lagi nalatum APHLC atum tong nang tuman hajira asonang pi luma matang ti nang tum ningkahang pentong labang so ahem kacirap dun iglo labang so non ladak APHLC atum dang meeting nang do ipulo sepen jauh le tum rong source tame ning ke parpik lor pen ni rong pen sin le tum mi thang thang rong source chirung si ladak chicks tame kinang jan dak ne tum chirung pen sin tum pidun lo ne tum sidame la son si non ne tum malang ni jaiga thar same dakwang je param ne tum rong source ke pudam ne tum ge amani pen sitong lo pa ching kilong le pina la som si ne tum alang li tum mata ki theklong ang tum eta ining hang do rong sor ke athimba alang li lapan kar biang long ne tum kar bi khai mane sidul try fan kelang kon ke misen theklong si ne tum labang su amai long ki padu je long tare tum rong sor pasi chitu dun lo ten chirap dun lo jai ka Tharaphan matang te APHLC phan kopi aning kachi thei pe senang tum lapuan kachirap kachipidun lo labang so alam ke ne tum ke alang li phan ke chirap dun mane ning ke chithedam ke la helo il tum kar bi khai ang par ki virpo
labang so long sinil tum alang li karbia khai phan sidul tribe tum phan kelang paura ji pon pamiji lapen non alang li penajok il tum karbiang long stame alang li chirai pon thekbu pul kaduwe rong asor ta ningi chithi dilo la sepenajok si pini nil tum rong asor jame alang li phan ka support mate alang li phan ki kroi lapen ningi thedam ke lahlo non kedam tangan stame alang li hai hepilang stame hai hepina hu stame il tum karbiang long la council long stame non la election labang so alis tame thana ni palang ta lang ni aprang bes tambe claim tang lo tang be non pen neli tuma hai hi pilang tai tuma akimia warsan akimia kam claim pon thek long sin le tumke non ki bang ji ke jong se hai lu be te kar biang long ke hem tek lo van ve ji pu ka du ne tum rara tum ni the be si alang phan ke pini ka pa hai du ji phasi le tum ka du be rong sor chut pak sin tum pini la bang so I have kim tame le tum chituru lo la pen rap ke rap lo ne tum mi thanga ja kong pen la ke ha ang song ben APC tum nang kerap tum la pen tangka bo senang ki pala mari lagi le tum ning hang pe ki kroi pen ning ki thei pen dam si ni tum mi thang ma thang a che ka hin jame mi thang hi ki si aduli si ta chirung chirek si ni tum cross dum to charul Borjan constituency ang kangarlo HDP pathua klamalong BJP vote kerek MIP kapadupon Borjan constituency ke parlo HDP pathua klamalong BJP a party pen kachetoidun MP candidate Amar Singh Tisophan ke ongdung a vote ke longche phan vote kerek MIP kapaman pon Labangso vote kerek MIP along Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong ke Japon ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Bukatan LA Constituency Assembly MLA Dr. Numal Momin Lapen BJP a party along klembang phi do an HDP pathua klamalong ke ongdung amuluk kachepangrum amailong chetongdu Nonang Kileji Lok Sabha election along BJP a party pen kachetoidun MP candidate Amar Singh Tisophan ke pahai jiaphan vote kerek MIP B Ponsi BJP a party hoipen Bokajan LA angkang arat kedo an ador ke sonai award ki pilap jiaphan radaphan kachuning report Lapen labangso kijut aporahut BJP a party atum kachetoidun MP candidate Amar Singh Tisophan pherang ketum karjudunahut MP Haidat Lopulote East West Karbi Anglong Lapen Dimahasau aphan kopilo ke claim chengjipu karjuahut ke thakdun alamthe arju iktha HDP pen Protap England report Karbi Anglong News Channel Nangli kecheng si kopilo sa nangli klengki 2442 article lapen 275(1) labangsa article 125 constitutional amendment lahan ke change si claim body lapen 244A bangai ne likhai ke amar sitame parliament long khai ke amar sitame ni hempe ka naam ke ninge dono ko lapen ko lapen un ana bangke bori konpo ke pachun na prangi tangke sar nangli kono vote pen hai sir ni ladak 8,90,000 vote to la sini di matadam lo je ke kom nai pusana BJP atum 5 lakh so se vote long kon thank you so much sir Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu